Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom. Selamat hari Minggu, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, bage pe kam kerina si i gereja, bage pe kam kerina si i rumah si mengikuti ibadah secara live streaming. Puji Tuhan, perban i bas minggu enda e mekap minggu si pemena i bas bulan November. Ternyata enggo 10 bulan kita melewati tahun 2022. Tek kita maka setiap bulan, bukan setiap bulan, bahkan setiap detik, setiap hari Tuhan memberkati kita. Setiap minggu berkat Tuhan kita rasakan. Bulan Januari berkatnya melimpah, bulan Februari berkat Tuhan melimpah juga, begitu seterusnya sampai hari ini. Patutlah kita bersyukur, patutlah kita memuji Tuhan atas berkat-berkat-Nya yang tercurah berkelimpahan di dalam hidup kita. Amin. Baiklah, mari kita bangkit berdiri, kita nyanyikan pujian bagi Tuhan, "Aku Diberkati". Semua kita bertepuk tangan, kita angkat pujian ini, "Aku Diberkati". Aku diberkati, sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati. Aku diberkati, sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati. Semua kita bertepuk musik memuji Tuhan. Mari kita rasakan berkat-Nya yang sungguh sangat berlimpah di dalam hidup kita. Patutlah kita mengucap syukur kepada Tuhan karena aku diberkati. Kita angkat pujian ini sekali lagi. Aku diberkati, sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati. Aku diberkati, sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Jemaat, kami persilakan untuk duduk kembali. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan dan melanjutkan pujian-pujian kita hari ini kepada Tuhan, mari kita menyiapkan hati kita. Kita ingin menyerahkan hati kita, pikiran kita, diri kita hari ini seutuhnya untuk Tuhan. Kita ingin merasakan apa yang Tuhan berikan kepada kita. Musim yang Tuhan berikan dari awal tahun, bahkan di hampir pengakhir tahun ini. Tuhan yang memberkati. Musim akan selalu berganti. Musim di saat kita senang, mungkin musim di saat kita sedih. Tapi kita yakin dan kita percaya, satu helai pun rambut yang ada di dalam tubuh kita, rambut yang ada di kepala kita, itu terjatuh bukan karena kemauan kita, tapi karena seizin Tuhan. Maka dari itu, kita ingin mengatakan, Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Musim akan selalu berganti. Mari kita sama-sama angkat pujian ini. Kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu, Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Tuhan peliharaku seumur hidupku. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah, selamat wari Minggu ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng, secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktin, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen, pengataken bujur ras janji iman bagi si enggo tersena gelarna i teruh enda. E maka, adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal, banci pesehndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken setor segelah banci ikoreksi. Bujur arah persembahen si enggo iendeskenndu. Tuhan Yesus si masu-masu. Selanjutna kita ku bas berita koinonia si pemena, penutupen PJJ tahun 2022 ilakuken tanggal 10 November 2022 secara Zoom. Enda gabungen waktuna wari Kamis jam 19 WIB sebagai tuan rumah e me Runggun, janah pembimbingna Pendeta Asnila Beru Tarigan. Si peduaken penutupen PA Moria secara gabungan enda ilakuken wari enda tanggal 6 November 2022. Waktuna wari enda wari Minggu, jamna jam 14.30 WIB. Sebagai tuan rumah pengurus bage pe pembimbingna Pendeta Sastrami Tarigan. Selanjutna penutupen PA Permata enda pe ilakuken wari enda, 6 November 2022, secara gabungen waktuna wari enda ibenaken kari jam 11 WIB. Sebagai tuan rumah e me pengurus, pembimbingna Pendeta Nyoman. E maka selanjutna iogeken kami piga-piga i bas berita PWG. Kebaktin pemasu-masun perjabun senina turangta Destana Singarimbun, anak senina turangta Nande Febri Singarimbun, anggota PJJ sektor Efesus, ras simpalna Dina Arisanti Purba, anak senina turangta Sintua Arifin Purba, enda bapana, ras Dorma Beru Sitio nandena, enda anggota jemaat GKPS Sipinggan, Resort Panombean Panei, si ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 19 November 2022 jam 8 WIB. Persikapen e ilakoken bas wari Jumat tanggal 18 November 2022 jam 15 WIB, ingan i GBKP Cengkareng. Seterusna, baptis anak kecil ilakoken i bas wari Minggu tanggal 27 November 2022. E maka man banta orang tua si ateta maba anakta guna ibaptis, banci idaftarkenndu ku seksi PWG, e me Pertua Revina Beru Tarigan. Selanjutna berita marturia. I bas kebaktin malam Natal tanggal 24 Desember 2022 ras kebaktin Natal tanggal 25 Desember 2022, si ilakoken secara onsite dan live streaming, maka si mengisi puji-pujian bas kebaktin malam Natal e me Kategorial Mamre ras Permata. Bas kebaktian Natal e me si ngisi puji-pujian Kategorial Moria ras Saitun. Guna si e man bandu Kategorial Mamre, Moria, Saitun ras Permata, ersikap kam. Selanjutna berita duka cita. Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, ntah pe nande senina turangta Rastion Ginting, anggota PJJ sektor Efesus, i bas wari Kamis tanggal 27 Oktober 2022 i Kuta Gugung. Ertoto kita gelah Tuhan si mpegegehi ras si ngapuli keluarga si tadingken orang tuanta enda. Selanjutna, berita sekretariat. Runggun Gereja ngaloken surat arah BPMK Klasis Jakarta Banten mengenai survei evaluasi kinerja pertua ras diaken Klasis Jakarta Banten. Survei enda ilakoken alu mengisi Google Form si ibagiken melalui pengurus PJJ. Si mengisi Google Form enda e me kerina anggota jemaat GBKP Runggun Cengkareng, kecuali pertua ras diaken. Jenari Runggun Gereja enggo ngaloken sumbangan arah senina turangta Robert Ginting ras Crispo Ginting. Enda merupaken dua unit TV. Maka ninta, kerna si enda Tuhan Yesus memberkati. Selanjutna rikutken hasil keputusen rapat runggun wari Minggu, tanggal 30 Oktober 2022, maka sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng tahun 2023 ilakoken i bas wari Jumat tanggal 25 November 2022 ras Sabtu tanggal 26 November 2022 i Villa Kaluska Bogor. Utusen si hadir i bas sidang enda e me kap pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial Mamre, Moria, Permata ras KKR ras Saitun, ketua, sekretaris, bendahara PJJ i bas kerina sektor ras seksi-seksi ras tim inventaris. Selanjutna, guna memperlancar persiapan pelaksanaan sidang pleno program GBKP Cengkareng tahun 2023, e maka man kerina pengurus segelah menyerahkan program kerja tahun 2023 ku sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022. Soh file si enggo melalui email GBKP Cengkareng. Program si enggo masuk e me program kerja tim paduan suara musik gereja, bage pe program kerja PI, program kerja seni budaya, bage pe PRT, Litbang, Saitun ras Mamre. E maka selanjutna runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun. Ulang tahun ketubuhen bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami, si enggo merayaken ulang tahunna i bas tanggal 6 November 2022 seh 12 November 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen, bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pe pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Guna si e totonta Dibata tetap si masu-masu kam kerina. Enda me sehna piga-piga penekanen momo man banta i bas wari si sendah. E maka selanjutna seh kita ku bas kata penaruh ku bas kebatinta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli, jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli, subuk kesehaten kula bage pe pertendinta. Sabap i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage arah kebaktin sekali enda, ate Dibata mpersingeti kita dingen mereken kepentaren man banta, gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Jenari sipuji Dibata, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 448, siendeken kari bait 1 ras bait si peteluken. Pujilah Tuhan si badia, i rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras Surga, perbahanenNa si mbisa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Pujilah Tuhan si badia, si teridah i bas kemulian, arah kerina tinepaNa, cidahken mbelin kuasaNa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Tuhan ka penalemenku, Ia si njayam geluhku, Ia ka pe sekawalku, la enggo kekurangen aku. Tuhan si mada si nasa, Tuhan saja si bahaga, muliakenlah gelarNa, mari puji sembah Ia. Kune jumpa si mesera, kinitaken labo pera, tetap aku sampatina, kelang atena la erleka. Tuhan si mada si nasa, Tuhan saja si bahaga, muliakenlah gelarNa, mari puji sembah Ia. Perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan. Masmur 106 ayat 3 ras Kuan-kuanen 17 ayat 22. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 350, siendeken bait 1 ras 2. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng, erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilak, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken, erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Kinilangasupen manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta, iaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusenta i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge enggo sibahan makeken gegeh ras kesehatenta sedekah enda? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge perbahanenta nandangi dirinta i bas njaga kesehatenta sedekah enda? Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo gegeh man Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 304, siendeken bait 1 ras 4. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahndu, enggo meluat kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, sehken kami bujur man bandu, mbelin tuhu kelelanganndu, ermulia tetap gelarndu. Perpulungen asa bancina tedis kita kerina. Padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen senina, adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemina dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Nina Tuhan bagi isuratken i bas Jesaya 44 ayat 22, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta ras mpegegehi kita alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 402, siendeken bait 1 ras 3. Ras kusembah. Perban kekelengenndu, jadikanndu galuhku meherga ras erguna. Endesken batu permata, asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Gundari seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Job 2 ayat 7 seh 10. Job 2 ayat 7 seh 10, bagenda Kata Dibata. Kenca bage lawes Iblis i bas adep-adepen Tuhan nari. Ipeturahna uga mekelek i bas kula Job, mulai i bas tapak-tapak nahena nari terus ku piseranna. E maka kundul Job deherken ingan pembuangen sampah, janah ibuatna pecah-pecah kudin taneh nggergoi ugahna. Nina ndehara Job man bana, "Lalap denga kin atendu erkemalangen man Dibata? Sumpahilah Ia, jenari mateken bandu." Erjabap Job nina, "Si sea-sea kuakap cakapndu e pe, adi ibereken Dibata si mehuli, meriah siakap. Uga banci kita jungut-jungut adi iberekenNa kiniseran banta?" I bas si e kerina, aminna gia Job i bas kiniseran, la lit ibelaskenna cakap si la mehuli kerna Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Pujin dingen kehamaten si meganjangna Tuhan ipenangkih kami ku Kam i bas wariNdu si badia enda. Erkiteken perbahanen kekelengenNdu nge, dingen tebusiNdu dosa-dosa kami, seh maka mambur pe darehNdu, dungna geluh kami jadi geluh si mbaru. E maka Bapa, asa ngasup ras gegeh kami, ikutken kami ate kami kataNdu. Sebab Kam kap Tuhan kami si perkuah, dingen Kam kap si ipuji ras si isembah kami. Dingen pe igejapken kami i bas perbahanen kekelengenNdu nge, maka jadikenNdu kami nggeluh, jadikenNdu kami lit, jadikenNdu kami meherga, jadikenNdu kami erguna desken batu permata. E maka i bas wari enda pe, i tengah-tengah kesibuken kami, rutinitas kami, i bas erbage-bage keadaan kami, susah senang, sehat sakit, riah ukur, ceda ate, kami tetap hadir lako muji ras mpermuliaken gelarNdu. Subuk kami kerina si pulung i bas rumahNdu enda, Tuhan, bage pe senina dingen turang kami, kekelengen kami, si mengikuti arah media YouTube kami. E maka Kam dage si erkuasa erkelangken kemahenNdu. Kam si masu-masu kerina peralaten si ipakeken kami. Seh maka arah kataNdu sisehken kemahenNdu rikutken persikapenna. Bekas pemasu-masuNdu, ngasup kami megikenca, ngasup kami ngantusisa, dingen pengarapen kami pe, pengasupNdu kami lako makekenca bas geluh kami. Ngerana dage Kam Tuhan man kami kerina, sebab kami anak-anakNdu enggo ersikap ngaloken kataNdu. Bujur Bapa, aloken Kam toto sembah kami, janah aloken kami me kataNdu. I bas Jesus kami ertoto dingen pengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, kerina kita si bas paksa enda megiken Kata Dibata, baik si i jenda bage pe si i rumah atau i japa pe kita paksa si genduari. Mari ras-ras kita lebe mpepayo kerna Kata Dibata si jadi palas khotbahta ibuat i bas Keluaren 16 ayat 13 seh ayat 21. Iogeken kami guna kita kerina, mari sipepayo i bas pustakanta, bagenda nina Kata Dibata. Karabenna sada rarasen leto, si lanai kelanglang buena kabang ku bas inganna erkemah e. Perbahan buena itamburina ingan erkemah e, janah pepagina itamburi embun sekelewet ingan erkemah e. Kenca embun e kabang, lit tading i babo taneh tempasna menipes bagi sisik, melumat bagi bening. Sanga kalak Israel ngidahsa, la itandaina kai e. E maka nungkun-nungkun ia sapih-sapih ia. "Kai e?" Nina Musa man bana, "Enda me pangan si enggo ibereken Tuhan man panganndu. Enggo iperentahken Tuhan maka sekalak-sekalak kam pepulungsa asa iperlukenndu. 2 liter man tep-tep anggota keluargandu." Minter ilakoken kalak Israel bage, deba ipepulungna lebih 2 liter, deba kurang. Kenca isukati kalak e, kalak si lebih ipepulungna la ia kelebihen, janah kalak si kurang ipepulungna la ia kekurangen. Asa perluna saja ngenca terpepulungsa sekalak-sekalak. Nina Musa man kalak e, "La ise pe banci munikenca seh pepagi. Tapi lit deba si la megiken kata Musa, e maka isimpanna deba. Pepagina enggo berngan, janah seh kal bauna. E maka merawa Musa man kalak ndai. Tep-tep erpagi-pagi, sekalak-sekalak pepulung asa si iperlukenna, janah kenca enggo las matawari, asa kai si tading i babo taneh kerina melengas." Seh i jenda Kata Dibata si jadi palas khotbahta paksa enda. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Bage pe kam kekelengen kami si rumah atau i japa pe sapa kami, Tuhan tetap si masu-masu kita, i bas kita kerina pulung wari enda lako megiken Kata Dibata, ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Janah tek kami maka seh wari enda tetap ibereken Tuhan kesehaten, kejuah-juahen man banta, bage ka pe iberekenNa gegeh man banta i bas ndalani wari-warinta erkiteken keleng ate Tuhan me bage. Ya, yakin kami si enda, baik kita si pulung di gereja, ya, bage ka pe kam si i rumah atau i japa pe, tek kami, bagi bas pertotonta ndai, susah atau senang susah, sehat sakit, meriah ukur, ceda ate, satu perkara yang kita percaya bahwa Tuhan tetap memberikan kekuatan dalam kehidupan kita. Me bage dina, i bas paksa genduari kita si kurang sehat, dan ada yang mungkin tidak sanggup ke gereja, punya kerinduan ke gereja, ya, dungna kita beribadah i rumah, atau kita lit pergumulan-pergumulan si deban, yakin kami maka Tuhan tetap si engkelengi kita, ya, Tuhan tetap si masu-masu kita, janah pengarapenta pe i bas kerina keadaan tetap kalah Tuhan si iandalken kita, me bage si pakeken kita i bas ndalanisa. Ada satu pantun yang kami buat, nina bagenda, Pergi ke Ancol untuk berenang, hati senang, tubuh pun sehat. Bagi kita semua, anak-anak Tuhan Yesus yang datang, dan juga yang di rumah tentunya, me bage. Dengarlah firman Tuhan, semua akan dapat berkat. Amin. Puji Tuhan, enda pengarapenta. Me bage, sehat mejuah-juah kita kerina kari. Engkai maka enda isehken kami, sebab rikutken kalender gerejanta, maka minggu enda igelar adalah minggu kesehatan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, memang tidak semua gereja membuat seperti itu. I bas konteks gerejanta GBKP dan semua ini berangkat dari kebutuhan gereja, kebutuhan jemaat sebenarnya. Kalau dulu kita masih ingat, maka minggu-minggu seperti ini juga dikatakan minggu-minggu kenca Trinitas. Sampai 24 atau sampai 27 minggu. Dan sepertinya ada kebosanan di dalam jemaat yang begitu panjang minggunya. Ya, maka seiring dengan kebutuhan jemaat juga, gerejanta ngukurkenca kerna si e, ras puji Tuhan piga-piga panditanta pe enggo ka isekolahken gerejanta, atau yang punya keahlian di bidang liturgi, e maka enggo ilitken liturginta si 52 minggu. Em salah sada ikataken minggu adalah minggu kesehatan. Ya, lit ka minggu Mamre, lit ka minggu Moria, mege lit ola kari atendu mamang ku gereja si deban kam, gua maka lain, mege kin. Ada yang sama, umpamana minggu Paskah, nah, itu sama. Ya, di si minggu-minggu si enda labo berbeda, me bage. Adi minggu si lewat, minggu umpamana minggu reformasi, umpamanya, ya. Nah, enda si ilakoken kita, sekalenda sikataken i bas konteks gerejanta adalah sebagai minggu kesehatan. Kita semua diingatkan bahwa Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli, kegeluhenndu, kegeluhenku, kegeluhen kita, kehidupan kita dengan baik. Tuhan menciptakannya, bahkan kalau kita lihat dalam Kejadian 1 ayat 31, sungguh amat baik. Sebenarnya baik saja sudah baik. Amat baik itu sudah sangat baik. Tapi dikatakan firman berkata, sungguh amat baik. Tov meod. Si ngertikenca bahwa la lit nari situhuna kegeluhen yang lebih baik daripada itu. Kita diingatkan untuk itu. Kam, kami, kerina kita ingetken kerna si e. Dibata pe enggo mereken man banta gegeh ras kepentaren guna njagai diri alu mehuli, subuk kesehatenta secara kula bage pe pertendinta. Kesehatan jasmani dan juga kehidupan, kesehatan rohani kita. La ka bias rohani ngenca sehat, tapi kula pe sehat. La ka bias kula saja ka ngenca sehat, tapi pertendin pe harus ka sehat. Janah dalam rangka si enda me, saya percaya bahwa Tuhan memberikan kemampuan untuk kita, bagi kita untuk melakukan kehendak-Nya. Engkai maka e silakoken, engkai maka e sijagai gelah kerina pendahin-pendahin si niampeken Tuhan, yang dipercayakan oleh Tuhan bagi kita semua. Itu bisa kita lakukan. Terlebih, minggu lalu kita sudah belajar untuk memahami tentang reformasi. Uga kita i bas minggu si lewat iajuk guna banci mpelimbarui kegeluhenta, mengubah kehidupan kita. Adina tahun 1517 marenda Martin Luther mereformasi pola kehidupan gereja yang tanda petik oleh bapa-bapa gereja sudah menyalah, lanai nari sue ras kata Dibata. E silakokenna. Genduari si perlu sirenungken dalam rangka mereformasi enda uga kita memperbaharui kegeluhenta, supaya semakin benar, supaya semakin seperti yang Tuhan kehendaki, dan harus kembali kepada kebenaran firman Tuhan. Back to Bible. Palasna ku jenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sitik review kami, Martin Luther pada waktu itu mampu menuliskan 95 dalil karena dia melihat yang tidak benar di dalam ajaran gereja. Sebab dasar kebenaran yang dia pakai, alat ukurnya adalah Alkitab. Jadi bukan alat ukurnya pikiran Martin Luther, bukan. Tapi alat ukurnya adalah Pustaka Si Badia. E maka man perpulungenta Kebayoran Lama minggu si lewat enggo sehken kami si e bage. Sekalian pe sehken kami man bandu, man banta. Kita si jenda, ya, baik yang di Yang di lantai dasar maupun yang di lantai dua kita duduk. Dan juga yang di rumah atau di mana pun. Saya sebagai pendetandu salah satu bas GBKP enda nungkun ka nge man banta bikin. Uga dage kita i tengah-tengah kegeluhenta dalam rangka ngelakoken pembaharuan, melakukan reformasi, melakukan perubahan, la kita englap me bage, la bage-bage nglalap bage. Enggo sekian puluh tahun pe jadi kalak Kristen, bage-bage nglalap, lang. Tapi terus, tahap demi tahap hari yang Tuhan percayakan adalah waktu untuk melakukan perubahan dan dasarnya adalah firman Tuhan. Persoalanna, sampai di mana kita benar-benar mendasarkan pola kehidupan kita arah Pustaka Si Badia? Karena kami orang-orang pendidikan, PAK, PAK ya, pendidikan agama Kristen. Ya, tetap enda memang ku je alat ukurnya, ya, bage kira-kira enda. Uga dage ban metodena, caranya, paling tidak dari pola pikir, pola ucap, dan pola laku kita. Caranta rukur, caranta ngerana, caranta i bas sada bahan perbahanen. Arah pengerana umpamana. Apakah hari demi hari akan semakin sesuai dengan kebenaran firman Tuhan atau tidak? Begitu ya. Tentu yang menjadi pertanyaan mendasar, seh i ja nge kelengna ateta nandangi Pustaka Si Badia enda. Dan ciri yang paling mendasar keleng ateta nandangi pustaka enda. Kami bas kepkepen GBKP Runggun Cengkareng enda kerinana, tentu kami sebagai salah sada panditandu bas GBKP enda ngingetkenca mekin. Me enggom si oge pustaka enda mulai dari kitab Kejadian sampai Wahyu, sekalilah gia seumur hidup kita. Adi langa, bertobatlah. Adi enggo, puji Tuhan. Jangan berharap banyak untuk bisa berubah seturut dengan kebenaran firman Tuhan kalau kita sendiri tidak mencintai firman Tuhan, tidak membaca firman Tuhan. Tidak perlu dipersoalkan apakah kita tidak mengerti atau tidak. Adi la mengerti, tinggal telepon pertua diakenta, tinggal telepon pendeta kita. "Pertua, enda kurang kupahami. Pendeta, ini saya kurang mengerti." Adi kunen perdempaken due, kuakap enggo telu kali, empat kali, si oge, oge. Ya, kalau belum ya, marilah. Marilah. Saya hari ini membaca sampai Yeremia 30 berapa tadi? 31, 32. Kami mencoba setiap hari lima pasal setiap hari. Lalu dari lima pasal itu, saya memilih salah satu ayat yang itu akan saya bagikan man jemaatku si kulayani i Kebayoran Lama, ras piga-piga grup, piga-piga ingan. Itu setiap hari. Yang saya mau katakan juga menjadi kerinduan bagi kita. Mesikel kita, kita rindu untuk melakukan perubahan, melakukan pembaharuan. Sebab kam nggeluh, kam lit guna si e situhuna. Palasna adalah enda, Pustaka Si Badia. Tapi seh ja kita enggo erkeleng ate? Sampai di mana kita benar-benar mencintai kebenaran firman itu? Bahkan salah satu tanda yang sederhana adalah membacanya. Sehingga pola kehidupan yang seperti itulah yang diharapkan, maka kesehatenta secara kula pe terjaga, kesehatenta secara pertendin pe terjaga, dan saya percaya Tuhan yang memampukan kita untuk melakukan kehendak-Nya, ndalanken si ngena atena. Katawari si begindu kata-kata terakhir si enda i bas sada minggu enda, ndalanken si ngena ate Dibata. Katawari begindu terakhir kata-kata si e. Puji Tuhan, di PJJ. Tema PJJ-nta me bage. Yakin aku hadir nge kita PJJ, adi lang, karinen baca bas buku PJJ-nta me. Ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage siban carana ndalanken si ngena ate Dibata, minggu si reh enda kari banna. Salah sada adalah cirem. Cirem kita nandangi temanta. Bage. Lampe sayang kal bage kapndu kita jilena, bage gantengna, bage sikapna, labo senyumta si cidahken man kalak, berjutte, rawante, bage kin. Me sayang e bage. Ini contoh sederhana, begitu ya, yang bisa kita lakukan. Cirem e erbahanca maka saraf-saraf wajah kita akan terasa semakin nyaman, tenang. Cubaken saja, praktekkenndu kari, tapi aku la bertanggung jawab kerna si e ya. Saja dinggit kam kari praktekkenndu bagelah. Cubaken kari mulih kari sekalenda nari, mulih kari sekalenda ku rumah kam sada minggu enda peberjut-berjut ayaundu. Sada minggu enda. Saja sebelum memulai coba hitung dulu berapa kerutan-kerutan yang ada di sini. Setelah itu buktikan sepanjang hari berjut. Maka minggu si reh kira. Oke. Ya, pasti akan semakin bertambah, semakin tidak nyaman, semakin tidak tenang, ya. Ndalanken si ngena ate Dibata. PA Mamre bas minggu ndai katakenna, "La pernah ilupaken Dibata perbahanenndu si mehuli e," nina me bage. La pernah ilupaken Dibata. Semua yang baik yang sudah kita lakukan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sendalanen ras minggu enda, tadi sudah dibacakan oleh liturgis kita, ntah pe liturgosta. Si jadi sura-sura ras perbahanen Dibata yang menjadi kehendak dan perbuatan Allah atas kita dalam minggu kesehatan ini, em invokasio. E me arah Kuan-kuanen 14 ayat 30 nina ndai, bahasa Indonesianya, "Hati yang tenang menyegarkan tubuh, tetapi iri hati membusukkan tulang." Bahasa Indonesia. Dalam bahasa Karo dikatakan, "Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras pinakit kanker." Ya, cian ate seri ras pinakit kanker, ya. Tapi di ketenengen ukur bahanca kalak mejuah-juah. Kata hati, bas kalak Karo kataken ndai ukur bas pustakanta enda, ya. Dalam bahasa Ibrani dikatakan dengan kata labe. Ya, yang artinya itu bisa artinya adalah batin manusia, pikiran manusia, kehendak, pemahaman, pengetahuan, refleksi, memori, kecenderungan, tekad, karakter moral. Hati. Dan hati juga dapat disebut sebagai pusat diri kita. Hati menjadi tempat kita berjumpa dengan Allah dan menimba aneka petunjuk dan pertolongan Allah. Hati adalah bagaikan bait Allah dalam diri kita. Pusuh e. Bas pusuh e kap kita ercakap-cakap ras Dibata, me bage. Kai pe adi la kin rikutken pusuhta ngelakokenca, tidak dengan hati. Kusungkun gia kam, baik kita perbapan kam perandena juga kam anak-anak kami. Enak enggak dicintai setengah hati oleh orang yang kita kasihi? Enggak enak. Harus sepenuh hati. Melakukan apa pun kalau setengah hati itu rasanya berat. Tapi kalau kita melakukan permintaan seorang yang kita kasihi, dia minta kita berjalan 1 kilo, saya akan berjalan 10 kilo pun nggak apa-apa demimu, ninta kami. Itu kalau hati. Dari terjemahan bahasa Ibraninya banyak pengertiannya kan, itu bisa termasuk soal pengetahuan kita, pemahaman kita, memori kita, tekad kita, moral kita. Bahkan ada tuh satu statement yang seperti ini tadi. Bagaimana kita menggambarkan atau menempatkan hati itu adalah em rumah pertoton e. Itulah bait Allah itu. Di sanalah kita berbincang-bincang. Di sanalah kita berjumpa, meminta, menimba aneka petunjuk dan pertolongan dari Allah. Nah, hati itu harus dibuat tenang. Jangan dibuat iri. Kalau iri ntah pe cian, hasilnya nina ndai membusukkan tulang. Penyakit kanker. Me labo nina Pendeta Ginting ini, nina ndai invokasionta mikin. Hati yang tenang menyegarkan tubuh. Iri hati membusukkan tulang. Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah. Cian ate seri ras pinakit kanker. Kadang dahndu pinakit e pengeleginta. Aku tahun 99 melayani i Duri, Pekanbaru, lit sekalak diakenta ngatakenca, "Bagenda pendeta," nina, "uga bang," ningku, "kalak Barus enda. Pinakit enda dahndu pandita, adina ban reh nang, mekuah nge ate kalak man banta," nina. "Tapi di pengeleginta nge, lot kalak e mekuah," nina. Sakit itu kalau memang datangnya sudah seperti itu, orang akan merasa belas kasihan bagi kita. Tapi kalau kita yang buat, wah, orang udahlah, rasain lo, me bage nge kari ninta me, biarkan saja. Kadang pengeleginta kin la sijagai ketenengen pusuhta. Kita tidak buat hati kita itu seperti yang dikatakan tadi, tenang. Yang sering kita buat adalah iri. Ntah pe bahasa Karo kataken ndai cian. Mbue pinakit sumberna e me pikiran atau juga hati. Dan jadi perenungan juga. La terjeng man bandu ngenca, man kami pe. Ya, kemudian kita belajar. Ndai enggo iogeken liturgosta. sendalanen ras temanta, bage pe invokasionta, maka erlajar kita arah pengalaman geluh kehidupan Ayub ntah pe Job. Me bage, uga ia i tengah-tengah kegeluhenna, ndai enggo iogeken alu tangkas man banta kerina me bage. I bas Job 2 ayat 7 seh ayat 10. Saudara, kita bisa melihat keberadaan hidup Ayub atau Job yang awalnya nyaman, aman, tenang, penuh dengan berkat Tuhan. Ternyata iblis mendapat izin. Ya, izinnya dari siapa? Dari Tuhan. Untuk mengujinya. Janari kam ndai, nina Dibata man si iblis mungkin. Ya, biasalah Dibata. Kuban bahasa sehari-harina. Doni nari, ngenen-ngenen manusia bekas tinepandu e. Bage, jumpa kam ras anakku Ayub. Jumpa, gua ia, iye, banci kin la sikap ia erkiniteken man bandu, sikap geluhna, maksudndu gua. Ban min bagena, ban min bage, gelah siuji, reh nina Dibata, silakan. Kai atendu banndu ban, kesahna e ngenca la banci buatndu nina Dibata. Banna me. Diuji. Dan iblis yang membuat seperti itu. Tapi luar biasa. Akhirnya Ayub menjawab, bicara isakitindu badanna, maaf ya, enda ndai kataken i bas perkataan iblis ndai denga lebe. Uga kal pe isumpahina nge kam i adep-adepenndu, nina iblis. Dia pasti mengutuki engkau di hadapanmu kalau engkau menyakitinya. Tetapi ketika itu terjadi, dan ketika godaan itu datang dari istrinya sendiri, Ayub punya jawaban yang luar biasa. Apakah kita mau menerima yang baik dari Allah tetapi tidak mau menerima yang buruk? Saudara, inilah salah satu contoh sikap hati yang baik. Cara berpikir yang baik. Kenapa Ayub bisa seperti itu? Karena kehidupannya bersama dengan firman, saya percaya itu luar biasa. Adi sibaca kari bas Ayub 1 ayat 1 sampai 5, sehingga Allah sendiri berkata di sana bahwa Ayub me yang paling baik di timur pada waktu itu. Bahkan Ayub sendiri dipuji oleh Allah. Dan iblis sendiri mengaku itu. E kap si luar biasa ne. Ya, la terjeng Dibata ngenca mujikenca. Iblis e pe mujikenca. Banci kin la ia hebat. Bage kira-kira mikir. Berarti kan dia mengakui kehebatan Ayub, kan begitu. Kenapa? Saya percaya karena hati, pusat kehidupan Ayub itu dipegang oleh Allah. Adi ibereken Dibata si mehuli, meriah siakap. Uga banci kita jungut-jungut adi ibereken Dibata kiniseran man banta, nina i bas Pustaka Bahasa Karo. Kai kin yang buruk itu? Yang buruk itu apa? Atau kiniseran itu apa? Di sini dalam bahasa Ibrani pakai dengan kata rah, yang artinya adalah hal yang tidak menyenangkan, rasa sakit, ketidakbahagiaan, kesengsaraan, kesulitan, cedera, dan lain-lain. Bagaimana kita bisa menerima semua yang menyenangkan, sementara ada yang tidak menyenangkan, rasa sakit, tidak bahagia, sengsara, kesulitan, cedera, itu kita tidak mampu menerima. Semaka pembelajarenta sehubungen ras minggu kesehatan enda, i bas wari enda, arah dua bagin enda ndai, i bas invokasio ras ogenta lebe, ibabai kita kari ku bas perenungen si terbagasen bahwa seh i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi, kiniseran, ndehara, perbulangen, anak, orang tua, atau isi jabu, itu bisa mengganggu kesehatan kita. Kiniseran enggo jelas. Latih siakap ertangkel. Tah enggo pernah gia begindu kata si e miki. Sekalak pengkhotbah ketika dia melayani PA lapangan Moria si ku bas inganku melayani. Nina ngatakenca, bicara sekali kita, ningen bage bas latihna siakap rukur e nina. Ribuan saraf-saraf di kepala kita akan putus. Putus. Ya, maka cubaken, kari sekalian ndu bas sangana latih kel akapndu e, pegih kel akapndu bas kegeluhenndu e. Ningen. Gejapken e, ris, ribuan kap sarafku ndai enggo kap ertepen e mikin bage. Itu analisa medisna, tapi kari banci terdauhen si pereksa. Kiniseran. Ola ka kam lupa. Ndehara pe banci kang jadi sumber pinakit. Ya, hebat nari kelkapndu Dibatandu ah, me bage nina ndehara Job man perbulangenna, man si Job me bage. Sumpahilah Dibata ndai to nina me bage. Ndehara. Perbulangen. Anak, orang tua, atau isi jabu. Tengok itu, Pak, tengok, tengok. Apa? Tengoklah itu, Pak. Tengok, ya, tetangga kita. Pangkatna ganjangen kam sengken ia, golongenna galangen golongen, ganjangen sengken golongenna. Soal pengalaman, lebih berpengalaman kam dari dia. Coba itu, coba lihat tetangga itu, coba. Mobilnya beda dengan mobil kita. Rumahnya beda dengan rumah kita. Nina ka si sebelah, "Masuk kula bo Moria Cengkareng, di Moria Cengkareng la lit bage lah, ya la lit." Ulang, me bage kita si jenda si rumah pe enggak ada. Kalaupun ada ya bertobatlah bage mekin. Tapi kuakap pe labo lit bage ya. Perbulangen pe banci kang bage. Ola kita lupa, anak pe bage, banci ngerbahanca kita ndabuh ku bas pinakit. Labo sekali dua kali reh telepon man kami pendetandu, pendeta colong si totoken aku. Engkai ma kai kin kai persoalenndu, iah e impalndu e, agindu e, turangndu e, seninandu e, latih kel kap kami ngukurken ce, bage. Perbulangen, ndehara, anak, orang tua, pendeta tolonglah doakan aku. Kenapa? Kami lagi nggak berdamai ini dengan mertuaku ini, nina ka. Si bibi ras si permain, me bage kin. Memang, aku pe la kuteh nai uga maka banci ka e ban gelarna permain, gelarna permain, permain, teman ermain kin memang situhuna, me bage kin. Bage. Gelarna pe permain, me bage. Banci jadi sumber pinakit. Selain hal-hal yang lain, ya. Saya hanya setia membawa kita kepada teks dulu begitu. Nanti kita lihat lagi lebih jauh. Nah, arah piga-piga bagin enda ndai, maka kita akan diingatkan sebagai inti khotbah kita. Rikutken temanta memang si bahan arah gerejanta nari buat asa perluna, ambil secukupnya, erpalasken Keluaran 16 ayat 13 soh 21, perpulungen si kelengi Tuhan, saya mau sampaikan tiga hal di sini secara sederhana bagi kita. Yang pertama, dalam proses perjalanan kehidupan kita, saya percaya bahwa berkat-berkat Tuhan senantiasa ada dan Dia beri untuk kemuliaan-Nya. Berkat Tuhan itu tidak pernah berhenti. La pernah ngadi. Ise pe kam labo pernah banci mpengadi pasu-pasu Dibata seh man banta ntah man kalak si deban. Kutotoken Bapa si Noa, Tuhan, pengadi gia pasu-pasu seh man bana, ge lo banci, lo atan ne. Tapi ditotokenndu Tuhan, pasu-pasu min jabu si Noa, gelar tambah-tambah rejekina e, aku yakin begiken Dibata. Situhuna la pe totokenndu tambahi Dibata nge bage. Saja itu semakin memperlihatkan empati kita nandangi kalak si deban me bage. So jelas katakenna Kejadian 12 ayat 3 ndai bage, kupasu-pasu kalak si masu-masu kam. Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkite-kiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Nah, begitu. Berkat Tuhan tidak pernah berhenti. Pada waktunya Tuhan memperlihatkan bentuk penyertaan Allah kepada umat-Nya. Ena daerah Keluaran ndai mekin, si baca pasal sebelumnya. Ketika malam Allah memberikan tiang api, ketika siang hari Dia memberikan tiang awan. Ketika mereka lapar, Allah memberikan burung puyuh. Ketika mereka haus, Dia memberikan air. Ketika dia lapar lagi, Dia memberikan manna. Proses pemberian roti dari surga atau manna yang luar biasa itu tadi luar biasa. Kenca embun menguap, kemudian tampaklah sesuatu yang seperti sisik, halus seperti embun, beku di bumi. Mamang ate kalak Israel kerina. E maka rehna Musa, "Inilah roti yang diberikan Tuhan kepadamu menjadi makanan." Perpulungen si kelengi Tuhan, la hanya terjeng pangan. Tapi kengasupen dalam rangka ndungi perbeben, ndungi persoalan. Sama seperti orang Israel yang pada waktu itu kelaparan, orang Israel yang pada waktu itu kehausan, orang Israel yang pada waktu itu merasakan kegelapan, merasakan kepanasan. Allah selalu datang untuk memberikan pertolongan. Dan semua seperti yang dikatakan Pengkhotbah 3 ayat 11, indah pada waktunya. Aku tek kel aku kerna si e, kucikep kel kerna si e bas kegeluhen kami. Muat kami erjabu ras Nora tahun 2003. E ngenca ku penungkunenku man Nora, memang dendu Nora ndu beru Barus bebere Tarigan, rimpal kin kami bagelah. Nande ras mama orang tua Nora sembuyak nini ia, bukum nari, burusna Barus buku. E ngenca penungkunenku man Nora. Masa si ndai calon denga me calon Nora lah. Nggit kam man bangku ningku mekin. Lang pe diimpalna situhuna lo kap man sungkun-sungkunen bage mekin. Tapi ndai harus kutanya. Dengan nggit nina me bage. Saja enca syaratna, kai. La banci kai kal pe pagi bandu dahinndu selain dahinta enda nca sidahiken. Enggo, uga kari bage, adi bagenda, adi bagah, adi bagah, la perlu man ukurkenndu. Aku tek kal aku adi dahin Dibata sidahiken, pasti perdiateken Dibata nge kita. Enggo dida kita sebagai pandita pe la tek bas penemani Dibata, bas berkat Tuhan kerna si e, ise nari pagi si tek ning. Kuga nari nge ninta ngatakenca man perpulungen e. Ya, adi bage kin nindu bage nina memang. Puji Tuhan. Dan saya tetap percaya itu. Tidak ada pekerjaan yang lain kami kerjakan. Bicara kin nindu lit kai gelarna tim, kai penghitung, kai gelarna ya. Kekayaan pendeta-pendeta ini, silahkan. Tidak ada usaha yang lain, labo lit kebun sawit kami, labo lit si enda, la lit. Kenapa? Karena saya tetap percaya. Sama seperti orang Israel ini tadi. Dan semua tepat pada waktunya. Adi bage gua dage pendeta, bagi kami kita kerina ndu ka kari mekin, la kabo bage mekin. Tentu kam me rikutken bas bagian kegeluhenndu bage ka kin lit ka dahin si dahikenndu. Di kami me neken nge. Bersedia ditempatkan di mana saja. Bas tata gereja pe jelas e, pendeta adalah yang sepenuhnya mempercayakan kehidupannya bagi Tuhan. Bicara kin 12 kalak suku Israel ndai me kelompok Lewi kepe. Engkai maka dage la kerinana ban Dibata Lewi, engkai maka la 12 sukuna. Bas 12 suku, 11 banna la Lewi, sada ngenca Lewi. Kan begitu ya. Nah, ini juga seperti itu. Bas bagianndu e pegegehi si e. Bas bagian kami e pegegehi kami ka si e. Sada ngenca konsepna bahwa kai pe, apakah kerna pangan, apakah kerna solusi, jalan keluar i bas kerina persoalenta, perbebenta. Tek kal aku Dibata pasti sikapkenna. E maka di tema nene ngataken canda buat asa cukupna, asa perluna. Bas rukur e pe bage. Ya, bas persoalan e pe bage. Lo palah beratindu nari kal nge carandu rukur, si la terukuri ah pe ukurindu. Gualah maka bage kari banci bage, lo palah bage kal. Asa ngasupta sajalah si ukurken. Ai la kita ngasup sungkun temanta. Adi la ka kita ngasup si sungkun ka Tuhan, me bage kin. Bage kap buen pinakit terjadi. Si la terjakah pe si paksa nari kal buen enggo stres, me bage kin. Me si kataken S1, S2, S3 dungna S4, stop nina me bage kin. Man kai e? Ya, man kai. Ya, ini yang pertama. Yang kedua, ambil dan pakailah menurut keperluannya. Saudara, yang menjadi sumber permasalahan adalah ketika kita tidak patuh akan perintah Allah. Me enda ndai si kataken Musa man kalak Israel ndai me bage kin. Bicara kin si ban bahasa genduari ter 2 kilo saja sekalak ya. Ternyata memang lit ka deba la ka bage me kin. Si tuduhkenna man Musa ndai deba, ya enda nina, memang lewat 2 kilo, lit ka si lang. Ternyata si lewat ras si lang ndai cukup kang ban Dibata, lit ka si muni-munikenca. E kepe. Bali-balina kang enda kap kami pe, bicara kin pendahin ndai bage. Ada pekerjaan yang baik yang kita lakukan, ada lagi tambahannya yang tidak baik. Me bage kin, si la baik e si buni-buniken. Kadang-kadang tentu si buni-buniken kita ndai, yang tidak baik ndai erbanca dungna, si baik ndai pe kernep kerina. Kai ertina me bage, tidak ada artinya. E maka buat asa perluna, pakaikan asa perluna. Kalau Tuhan sudah berkata kita akan mendapatkan lebih daripada itu, syukuri, katakan bujur man Tuhan. Ya, si tentuna maksudna bicara kin dulu, kalau seandainya dari segi pekerjaan, dengan segala daya upaya yang benar yang seperti Tuhan kendaki, kita hanya bisa dapat lima. Lo pala paksaken kal gua maka banci 10. Lima. Lima nari, ada seperti yang pernah kami sampaikan, di belakang angkot dia buat tulisannya 4H. Halal, haram, hantam, habis. Semua si lima ndai. Lo man bahanen e bagi. Piah ngudungna kari si lima ndai pe dungna jadi kernep. Tapi kalau kita bekerja, kita berusaha, kita melakukan apapun itu, mau mencapai sesuatu seperti yang Tuhan kendaki, lima. Bali nge enda kuakap ras pengalaman ketika Salomo diberikan Tuhan kesempatan, "Kau mau minta apa?" Salomo hanya minta, "Berikan bagiku kebijaksanaan, Tuhan." Bali ras ende-enden kalak Karo, "Pindondu sada kubere dua," nina. Kalak Karo pe tehna kak ndu bage prinsip. Mungkin nge kak ndu Dibata ntah la meteh lebih daripada itu. Ketika kita hidup dalam kebenaran untuk menggapai lima hal, kalau Tuhan berkehendak memberikan lima lagi, nah, itu puji Tuhan. Dan itu akan memberikan rasa sejahtera yang luar biasa. Aku labo ku menuduh kam bage-bage lang, tapi ras-ras kita ngerenungkenca. Ketika man kita ras anakta i rumahta masing-masing atau i japa pe, kenca bage tatapndu ia sanga man, "Ih, biaya kami man e bekas kunipu kalak kal ia," atendu, bayangken min bage, coba. Oh, sekolah nina anakku e, ih, uang sekolah ne bekas kusila mehuli nge atendu, inget min se. Persoalannya itu tidak ada perasaan seperti itu. Kenapa? Karena ini tadi juga dasarnya kembali ku bas Minggu Reformasi, minggu si lewat. Tetap harus ingat ya bage, perbaharuan lagi, pembaharuan lagi. Kita akan mulai masuk ini dalam rangka minggu akhir tahun gereja dan masuk meda kita ku bas masa-masa Advent, ya bage. Uga kita nikapken diri. Ambil, pakailah menurut keperluannya, lebih daripada itu, itu sudah urusan Tuhan. Yang terakhir, yang ketiga, saudara, saya sebagai pendeta itu juga salah satu mau menyatakan bahwa berkat Tuhan selalu ada dan Dia akan cukupkan dalam kehidupan kita. Jangan pernah ragu akan kasih Tuhan atas kita. Percayalah bahwa berkat Tuhan selalu ada sebab Dia tetap mengasihi kita. Tuhan akan cukupkan semua keperluan kita. Yang penting dapatkan dan pakaikan dengan cara yang benar. Ilustrasi memang, tapi aku kuukurken bicara payo bage ndai mehuli ka nge ateku. Bas salah sada buku anekdot Kristiani. Ilustrasi-ilustrasi maksudna khotbah. Ada dua desa yang berdampingan, di mana dua penduduknya ini punya keberadaan fisik yang sama. Sentabi kam ntah rembang ke kari bage keluarganta mikir adi lit, tapi mohon maaf lah adi bage. Ia tanna la banci bagenda. Ini kan kita bisa begini. Ia lang, bage lurus kai pe. Sekali jadi pemerintah membuat penelitian, sebab sada kuta, kuta si A sejahtera je kerina jelmana, sehat kerina. Kuta B lang, pinakiten, kertang kerina je mikin, pinakiten, rubat la siangkan je kerina. Ban me penelitian sederhana. Akhirnya sudah didapatkan. Ternyata bas kuta si sehat sikap kerina kegeluhen ndai, ketika pada waktu mau makan atau mengerjakan apapun, mereka selalu kerja sama. Adi muatna man, kundul ia bage perpasangen, si enda sulangina si ah. Si ah sulangina si enda bage bana. Erdahin pe bage. Adi si enda lang, muatna man, la ia make tan, tapi sentabi kita bagi asuh-asuhenta rumah, bage bana, bage. Tina-tina. Erdahin pe bage. Erbanca maka bage keberadaanna. Si enda ndai la bage. Saya mau katakan bagi kita, marilah saling menopang kita, saling mendukung kita. Ras-ras kita i tengah-tengah kegeluhenta uga maka banci njagai kesehatan sada ras si debanna. Kami pe, i bas kerina runggun tetap isehken kami, pe ka bas persidangen, sidang runggun atau musyawarah ngawan, e ngenca rusur pesan kami. Perpulungen si kelengi Tuhan, inget enda dahin Tuhan, enda dahin gereja. Ola palah si pekeri kal, tambahlah kesehatenta, ola kari gara-gara si sakit ka kita. Salah ka bo sada dua mulih gereja nari enggo ka jadi sakit ras si debanna gara-gara si e me bage. Labo ka ngena ate Tuhan. Ya, karena Tuhan pasti selalu mengatur semua menjadi baik. Labo ka artina bage ya, gelah enggo-enggo saja. Setuju, setuju. Oke, oke. Bage la ka bo bage memang. Kita pikirkan dengan baik, tapi perlu ka kita bekerja sama, saling menopang, saling mendukung. Tengah jabu pe bage. Hati-hati gelah ola ndehara erbanca maka dungna ibuat lebih asa si perluna, dungna perbulangen ndabuh ku bas dosa. Reh me telepon, "Mak, kami enggo berurusan ras KPK," umpamana, ola. Tengok itu, nindu ka, lo man bahanen bage. Uga maka banci perbulangen ah begah banna kam lang. Ngerana me kandu kari ia, enggo ka kam kari sakit hati bage. Enggo ia ban perbulangenndu nina ka kari, enggo kam kari kecewa. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bagem, marilah menjaga kesehatan fisik dan rohani kita, agar lebih banyak hal yang baik yang bisa kita lakukan untuk kemuliaan Tuhan. Pulanglah dengan damai sejahtera, dalani kegeluhenta, mbelin kal arapen Tuhan man perpulungen GBKP Cengkareng enda kerina ras serayan Tuhan kerinana. Banyak hal lagi yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita. Ke depan masih banyak hal lagi yang baik yang Dia kehendaki kita lakukan. Sijagai kesehatenta, tetaplah terpuji Tuhan i bas kerina kecibal geluhta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana, pengarapen kami, Kam tetap terus ngerana, mereken antusen si lebih mehuli, si lebih payo man kami kerina. Termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto dingen pengendes man baNdu saja. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Si jadi arah Kesah Si. Bagem kayu persilang, mate, jenari nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perpendulan arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Si reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Tenali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari kita memberikan yang terbaik bagi Tuhan, karena Tuhan sudah memberikan yang terbaik bagi kita semua. Dibata enggo njagai kegeluhenta dingen mereken kepentaren man banta gelah ngasup kita njagai geluhta. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iher kita ngendesken persembahen, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Seh me paksana kita ertoto kerna persembahen ras siapatta, ras kita ertoto. Bapa Surgawi, terima kasih Tuhan untuk semua hal yang Tuhan sudah berikan bagi kami. penyertaan-Mu, kasih-Mu bagi kami. Dan juga ketika Tuhan sudah mengantarkan kami yang boleh bersekutu di gereja Tuhan, yang juga bersekutu melalui media YouTube kami dalam ibadah kami, kami percaya ini semua boleh terjadi oleh karena penyertaan Tuhan. E maka bujur Bapa, enggo banci kami ngaloken kataNdu wari enda. Bujur Tuhan, enggo persingitindu kami, gelah kami nggeluh rikutken si ngena ateNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka erpalasken kebenaren kataNdu e, kami ngataken bujur man baNdu i bas kerina perbahanenNdu. Dan salah satu cara kami untuk memperlihatkan ucapan syukur kami adalah melalui persembahan yang kami kumpulkan. Kiranya Tuhan memberkati gereja Tuhan agar boleh dipakaikan untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan berkati juga yang masih ada pada kami, sehingga melalui yang ada pada kami, kiranya nama Tuhan yang tetap terpuji dan termulia. Ertoto pe kami kerna pelayanan kebaktian nandangi anak ras remaja, ntah pe anak-anak kami KKR. Kam tetap si masu-masu anak-anak kami kerina, guru-guru KKR, bage pe ras kerina kekelengen kami si ikut mperdiateken kerna perdalanen KKR enda. Ertoto ka pe kami man baNdu Bapa kerina perpulungenNdu si nehken persembahen persepuluhenna, bage pe ras persembahen kerja rani. Pengarapen kami, tetap keleng ateNdu nandangi kekelengen kami enda. Kam ka si ersemulih nandangi kekelengen kami enda. Ertoto ka pe kami man baNdu Bapa, kerna perpulungen jabu-jabu kami, penutupen ilakoken i bas tanggal 10 November enda. Bage pe PA kategorial penutupen i bas wari enda. Pengarapen kami, Kam tetap si masu-masu kerina kegiaten-kegiaten si bage rupana. Ertoto ka pe kami man baNdu Bapa, kerna berita ceda ate. Erkiteken enggo idilo Kam orang tua, ntah pe nande senina turang kami Rastion Ginting, anggota PJJ Sektor Efesus, i bas wari Kamis 27 Oktober, i Kuta Gugung. Ertoto kami Tuhan gelah Kam si mereken pengapul si tuhu-tuhu, si mereken pergegeh man keluarga si itadingken. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man baNdu, kerna pemulihan kesehaten ras kekelengen kami si irawat i rumah, Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, kekelengen kami Bapa Suranta Surbakti, naras kami Bapa Rivel Ginting, Pertua Emeritus kami Bapa Sabrina Sembiring, khususna i bas kesehaten matana. Pengarapen kami Tuhan, Kamlah si masu-masu tambar si pakeken. Kam ka si masu-masu kerina keluarga si ikut ngerawat pe. Gelah arah si e Tuhan tambah-tambah kesehaten kekelengen kami enda. Ertoto ka pe kami man baNdu Bapa kerna proses katekisasi khusus i tengah-tengah runggun enda. Bage pe konseling pra perkawinan. KemahenNdu kerina si melayani khususna pandita kami pe. Gelah Kam tetap si masu-masu. Seh maka dahin enda alu mehuli, janah kerina kekelengen kami, peserta katekisasi enda bage pe konsli, tetap nggejapken keriahen, kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Ertoto ka pe kami man baNdu Bapa kerina perpulungenNdu i bas kepkepen GBKP Runggun Cengkareng enda, si berulang tahun ketubuhen ras ulang tahun perjabun. Tuhan, Kam si masu-masu kerinana perpulungenNdu. Panjang umurna, sehat mejuah-juah ia kerina. Jabuna pe tetap ikelengi Kam. Ertoto ka pe kami man baNdu Bapa, kerna kegeluhen ngawan-ngawan ni perpulungenNdu ras anak-anak kami, Permata bage pe KKR. Pasu-pasuNdulah kerina perpulungenNdu Bapa. Orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Moria, bage pe anak kami Permata KKR. Jabu-jabuna, usaha pencarinta pe pendahinna, pertumbuhen anak-anak, sekolah anak-anak, pendahin anak-anak, jodoh, enda pe Bapa endesken kami ku bas tan keleng ateNdu, gelah Kam tetap mereken si mehulina nandangi perpulungenNdu ras man anak-anak kami. Ertoto ka pe kami secara khusus Bapa, kerna kerina serayanNdu Tuhan. Pendeta kami, pertua ras diaken kami, bage pe ras emeritus kami, bage pe ras nora narasna kerina, bage pe pengurus PJJ kami, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis ras song leader kami, tim inventaris, tim verifikasi, bage pe koster gereja ras kerina keluarga. Kam tetap si masu-masu, gelah arah kerina serayanNdu si ndahiken pendahin gerejaNdu e tetap terpuji, termulia gelarNdu si badia. Kami juga mau berdoa, Bapa, untuk masyarakat sekitar gereja dan juga bangsa dan negara kami. Kiranya semua merasakan damai sejahtera dengan keberadaan kami. Semua juga bersukacita bersama-sama dengan kami. Ajari Kam kami, persingeti Kam kami, gelah tetap ngasup kami njagai hubungen si mehuli nandangi sekelewet kami. Ertoto ka pe kami man baNdu, Tuhan, kerina kami si melayani sendah, bage pe la kami lupa kerna si melayani minggu si reh. Kam tetap si masu-masu, gelah arah pelayanan-pelayanan gerejaNdu pe tetaplah terpuji, termulia gelarNdu si badia. Dage bujur Tuhan, sirang mulih me kami tik nari. Pasu-pasuNdulah kami bas perdalan kami, gelah seh ku tujun kami pe i bas keadan mejuah-juah. Mentasi wari-wari kami sada minggu enda pe, Kam tetap si erkeleng ate nandangi kami, gelah minggu si reh ras-ras ka kami pulung i bas kebaktin i tengah-tengah gerejaNdu. Enda me dage toto ras sembah kami, Bapa. Pengarapen kami ibegiken Kam dingen ialoken Kamlah. Sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mereken kiniulin geluh man manusia. Jenari idilona manusia njagai kiniulin e, gelah reh kuhna gegehta nehken si ngena atena. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ngergaken ras njagai geluh si enggo iberekenNdu man bangku. Tuhan ndilo anak-anakNa guna njagai diri, sebab e me tanda kalak ngergaken dirindu selaku rupa Dibata si meherga. Erpadan aku, Tuhan, ateku gelah tetap ngergaken diringku alu perukuren ras cara nggeluh si mehuli, dingen jadi usihen man kalak si deban. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita ngendeken ende-endenta, O Tuhan, Kam si nemani aku. Cukupi geluhku, pemereNdu la erkira bangku, pendahinku ipasu-pasuNdu, o Tuhan, malem ateku ras ngaloken pasu-pasuNdu. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. Kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kami. Ulangen kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu njagai kegeluhenndu. Janah guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia menjadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, i bas dungna kerina rangkaian ibadahta wari enda. Guna si e bengket kita ku bas paksa teneng, mari simulai paksa teneng. Paksa teneng enggo dung, e maka man bandu perpulungen banci kam kundul lebe, jenari bereken kesempaten man BPMR. Puji Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli bas minggu enda. Majelis Runggun ngataken bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Agustinus Ginting, si enggo nehken Kata Dibata man banta kerina. Dibata si masu-masu pelayanenndu. Si ngelai kita bas wari enda pertua diaken Epesus, Kolose ras Tesalonika. Bujur sikataken man Tuhan, i ja organis song leader, tim multimedia, Dibata si masu-masu pelayanenndu. Janah perlu pe ibetehken kami maka bas wari Minggu tanggal 13 bulan 11 2022, kita tetap ergereja i bas gereja enda telu sektor. Si ngelai kita e me Pendeta Asnila Beru Tarigan, ras pertua diaken Jerusalem, Tesalonika, ras Roma, itu si hadir bas gereja enda. Mari tetap siikuti protokol kesehatan, sebab pandemi lenga berakhir. E makana bujur ninta man Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina ras Shalom. Banci kam ku depan guna sisalam-salamen. Aku diberkati. hati. Bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati. Aku diberkati, sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari.